Šukar rat, pakjavalen dikhutne, šukar alen pana ki jekh programa tari Roma EU web TV portal, nadinava ma deka sien šukar, hem deka dikhena amen, znači, preku o socijalna mreže, tehničko sine hari nisavo kašnenje, ali nane problemi, aki adava da rešisalilo, nadinava ma deka šukar šunena ma. Dokolku šukar šunena ma, pišinen, ta bi te šaj, neli, te dikha me rat deka sa okej tano, pa te dža amen amare redovno programaja. Pred se mangava te selamin kerav, te pozdravinav sa amare dikhutne, kola so tane, znači, akana amencar. Isi amen jekh but šuži programa avdive, i programa koja so tumen džanena, najavimi tani, odnosno agjaar tani anavkerdi sar Odova sium me, odova sium me, uvek ko adala programe, znači, isi amen eminentna manuša, kola soj ko Roma, znači, mukle jekh baro trago i pokušinaja, znači, lengere kratka avtobiografija akate amen ko programe tumenge te ana len popaše, ta bi te šaj tumen da te džanen, odnosno me da te džanav, te dzirkina hari i ko lengoro nisave početna tragja ili početna nisave ko lengere adala karijere kola so gradingje len, znači, so tekot na vremeto. Šukar i tano te pozdravinav sa amare dikhutnen, em ujedno te podsetinav tumen deka tumen isi tumen adava šajipa te dikhen amen, em te pratinen amen preku i platforma YouTube, sar ka arakhen amen, roden Roma Integration Centrum, odote ka ovel tumen adava šajipa, znači, te abonirinen, odnosno te uvek te oven informirime amare aktuelno informacijencar, pogotovo ko kerela pe lafi taro aktuelna programe kola so amen, neli, tumenge spreminaja len. Dokolku sviginela pe tumenge, šaj i subscribe te keren, odnosno te abonirinen amen, na koštinela ništo, adava tano sa, neli, besplatno, ali amen ka dža podur ko amare muzičko, amare, pardon, amare eratutne gosteja, koj tano gosti ka vakera le ko kratka minutija, pred se bi mangav sine te povikujnav tumen te širinen o live. Ajde, širinen o live, te šaj te ova ko pobaro broj, znači ko pobaro broj, ta bi te šaj, neli, te družina amen, hem te ovel amenge jednostavno fino. Te nakhava o posledno jekh sati zaedno, kote so but ka šuna, em kova so ka ovel amenge korisno, ko amaro dživdipa da te koristina le, neli, te šaj te džana da sar ko nisavi situacija trebela te ponašina amen. Nadinava ma deka tumen ka širinen panda sar so vakergjum o live. Na so amen akana mora te ovel amen jekh bari brojka, nego prosto agjaar te šaj te širina, te šaj te družina. Adava tano o cili, celokupno akale programakoro. Nane te zadržina poduri ko amare misafire, o misafiri koj tano avdive, sar so već dikhlen ko socijalna mreže, znači amen frdingjem reklame, koristingjem reklamija, ko socijalna mreže, jekh manuš kova soj tano poznato i te kako, znači, sar ki Makedonija, a i avrijal da tari Makedonija, ajde te vakerav jekh baro tvorco, jekh baro literaturi manuš, jekh baro poeti manuš, kova so o dat e poezijakoro tano, agjaar me bi narekujnava le, adava tano o kako Disoran Zekir. Već nane te zadržinav le poviše ko backstage, nego aj širinen o live, dikhava deka but pohari sien, pa bi mangav sine prvo te širinen o live, hem dokolku sviginela pe tumenge, znači, šaj i šuže komentara te pišinen. Znači, komentara kola so sigurno ka oven isto prikažime akate i preku tikno ekrani, em ka šaj, znači, i tumen da te dikhen tumen, tumare, neli, o slike, odnosno profil slike. Ajde, širinen o live, ta bi te šaj te ova poviše džene. Pozdrav, mi phen Perijan, šukar aljan mange, dži ko Bejzat Mehmet, jekh baro seljami, hem pozdrav dži leste, dži ko phral o Gjuneši, jekh baro seljami, hem pozdrav dži ko Gjuneši, da, ajde, kaj tane o tvorcija, kaj tane o poetija. Gjuneš, vikin len sarinen, ta bi te šaj te ova i panda ko pobaro broj. Znači, širinen o live-ija, ta bi te ova i ko pobaro broj. Sa dži kote na ovaja ko pobaro broj, znači, nane te avel o kako Disko. Isi amen doboka vreme, kova so mangava stvarno te ovel gigantično avdive programa, soske raspoložimo sium, na samo so sium raspoložimo, nego bešela jekh manuš amencar kova so ka šunen nešto so šaj i ko tumen da, ako pendžarena le, na šungjen lestar direktno. Znači, ka phrava nesave bukja kola so sine porano, kola so nakhla len, pa šaj nekoj ka osetinel pe ko niso način privilegirimo, nekoj ka osetinel pe hari pohari privilegirimo, no amen ka kera lafi, sar so vakergjem, otvoreno kartencar, o kako Disko, taka da, ka ovel tumen jekh but interesno programa. Ajde, šerinen o live, ta vi te šaj te ova i ko pobaro broj. Šerinen o live, povikujnen sarine, šaj te povikujnen i manušen kola so interesina pe za literatura. Avdive tano tipično literaturno dive, znači i romani literatura mangava jednostavno te gurina la poangle, agjaar te šaj te uživina hari amen da, neli? Te džana deka isi amen romane poetija, isi amen romane literature, isi amen romane stihotvorbe, isi amen romane lila, kola so dosta pišinena amaro svakodnevno životo, odnosno i biografija, avtobiografija romani. Pa bilo kaj te arakha amen, uvek isi amen but amendar te pišina. Koj šaj te pišinel najbolje, normalno, o Rom, šaj taro Rom najbolje te pišinel. Jekh baro seljami dži ko Kasm Bahtijjar, nadinava ma deka sien šukar, jekh seljami isto dži leste, te leskere familijate, jekh baro seljami džala isto dži ko Šaban Ehran, hem ma te bistra isto amare jutubera, znači dikhava deka ko YouTube da isi amen dosta uključime, neka oven saste, jekh pozdrav i dži ko YouTube da, kola so dikhena amen preku o socijalno mreže. Ajde koristinav i adava da te zahvalinava pojedinačno sa okole manušenge kola so pišinena mange ko privatno da, deka i tane zadovoljna mancar, hem deka šuže komplimentija dena ma ko mri buti keriba, šunen, me ceninava, sar sekoj jekh kova so ceninela mi buti, verujnen deka adava prijinela sekaske, hem šukar i tano, ako i tani vidlivo adaja buti koja me so kerava la, znači pokušinava ake ko nisavo način tumenge te kerav buti, ta vi te šaj te ovel amen, neli, jekh šukar družba, hem šuže emisije, kola so ka aven i podurik, ka potrudinav ma maksimalno te opravdinav mo than kova so bešava akate, znači te šaj te ova i ko pana pobaro broj. Ajde, širinen o lajfija, Ahmet Junior, esselamu alejkum. Širinen o lajfija, ta vi te ova i ko pobaro broj, hem te džan, neli, amare redovno programaja. Ko kratko minutija ka počina amen amare redovno programencar, mangava te potsetinav deka amen siem inače seko dive taro 8 sati, taro 8 sati šaj amen te dikhen amen preku i platforma Facebook, kova so i paralelno da isto i emisija džala ki platforma YouTube. Znači, but jednostavno, ka šaj ko sodi platforme te dikhen amen i čak palo odova da ka šaj, znači, uvek te dikhen ko YouTube, te dikhen o programe kola so nakhle. Nane te zadržinav više kako Discord, taro backstage ka ikalav tule, a tumen širinen o live, ta vi te šaj te ova i ko pobaro broj. Ake agjaar. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, kako Disko. Selam alejkum, dži tute, te vakerav tuke sine sevgjul. Sar mange, me te oljane mange, sigurno sar tuke isi man, sar tuke isi man čhave. Dobro veče te vakerava okolenge so na pendžarena amari romani čhib. Šukar rač okolenge kola so džanena amari romani čhib. Tumen mange saste, pozdrav. Mangava te pozdravinav tut lično, sevgjul, isto te pozdravinav to rabotno telo taro Oberhausen, celosno ekipa tumari, kola so Roma Integration Centrum. Ki agjaar ki televizija. Isto mangava te pozdravinav akala amare amala taro o Merano, Bolzano, isto kola amala kola so počesto khedaja amen i grupa amari, Amete, e Kasime, i Buše, e baba, vakrle okova, o Karčo, isto bute amalen, o Bezati, Telalo, o Salija, mangava te pozdravinav sa e amalen, e prijatelen, e dosten, mre poetija, pisatelja, kola političko platforme, taro purano hem nevo zamani, mangava te pozdravinav sa okole amalen kola so džanena man da i na džanena man. But seljami olenge, neka bešen e rat mancar, e tuja sevgjul, ka šunen šukar nešto taro purano zamani, ka šunen istorija koja so taro 50 berš, ali veli adava i tano jekh baro periodi koja so nakhagjem. Isi jekh baro iskustvo te prenesinel pe e rat ki akaja emisija. Dali šunea ma? Dali šungjovava? Me tu šunava tu but šukar, tu šunea ma? Da, šunaja amen super, tehničko, znači, sa okej. Pa dobro, ko samo početak, ajde te posetinav tu, te na bistra isto okole da grupa koja so sian tu, em ujedno me da, znači, romane poetija, neli, odote tane maltene sa o poetija. Kozom me so džanava, odote tano Safeti, odote tano o Safeti, odote tano Azizi, odote i tano o Gjuneri, odote i tano Gjuneši, koj isi amen panda, isi panda but? Tačno, a taro Ramče, tari Belgija, o Sefer Ramče, adate tano o Seljadin Salieskoro tari Preševo, pa isto mangava te pozdravinav e Alija Krasnići tari Bosna, isto mangava te pozdravinav e Ana tari Slovenija, taro Zagreb, to jest, aliveli. Mangava te pozdravinav bute dženen, aliveli, kola so ko krugo poetsko, aliveli, dvižinaja amen ki mreža ko Facebook. Agjaar, agjaar. Znači, sar so najavingjem i Mesi amari, Mesi Ume, mangaja od početak te kera hari lafi muhabeti, jekh kratko biografija te da baši mo životno drumo. Me sijum o Zekirdi Zoran, zvani Disko, kova so bijamo sijum ko Skopje, pretežno ki Topana, i osnovno škola, to jest dži ko štarto odelenie, završingjum le tele ko Cvetan Dimov. 1963. godina sine jekh zemjotres, kova so adava zemjotres nateringja amen tari Topana te preselina amen ki Šutka. Znači, adava i periodi tano kova so lezimi te spomninel pes, interesantno o neve generacije te džanen. Adava zemjotres, kobor sine šteta amare Romenge, dovka angja jekh periodi, angja amenge jekh bahtalipe te vakerav, amare Roma tari Topana, Baručije, Prestivačija, Kovačija, preselisalem ki nevo than, kova so narečingja pes Šuto Orizari. Zamislin adava than kobor sine prekrasno. Da. Setinava pred 50 berš, šaj da maj buter, kova sine sekole Rome avlin, buvli avlin, sekole Rome sine le but šuže sadime luludža, leskiri bavča, znači sekova kher ine le kaš, taro razno emiši. Zamislin adava sine sar jekh vrsta, amenge Romenge sar jekh paradis, but šužipe, buvlipe. So tek na vreme, aliveli, normalno, počingje pahari, pahari o khera te tesninen pes, agjaar so dobingja i Šutka avdisutno liko so šaj te dikha le, nali, odova i tano but tesno više, jekh uza ko jekh alem o khera. A se odova i tano normalno jekh problemi, političko problemi šaj te narečina le, soske vremendan amare političarja na razmislingje, da bi te šaj te roden sine javer thana, kola so ka buljol i Šutka, a na te ačhova ko jekh than, agjaar bajron amare čhave, amare unuča, rodingje peske normalno te odvinen pes taro odova sar vakerela pes, te dominen pes, i agjaar alem ko jekh but nezgodno situacija, so avdi Šutka dikhala ko javer način, a na me sar so objasningjum tumenge pred 50 berš. E, akana te mukha adava ki strana, te astara amen hari ko javera buča. O šesto, sedmo, osmo odelenie me završingjum ko 26. juli ki Šuto Orizari. Dobro. Ko adava zamani sine jekh literaturna sekcija, to jest ine jekh folklorna sekcija, sine pevačka sekcija, ko nivo na osnovno učilište. Amen sar čhave taro šesto, sedmo, osmo odelenie, a te začleningjem amen ko folklor, em adatar potiknela mo potik, demek, ki kultura, jekhe lafea. Sine man amala, recimo, Salija, sine man amala o Asipi, ov sine o baba Asipi, akana i ševo i tano. Ševo, da, da. O Šezo sine, o Šekiri tari Francija, sine o rahmetlija but čhave mule, o Avdo, mulo i Zaveri, o Samija, dživdoj panda, aliveli, jekh generacija čhave kola so tari šesto, sedmo, amen počingjem te khela folklor. Međutoa, među amende sine popurani generacija. Avea popurani generacija sine o Avdo, o Demiri, o Kalo Demiri, e baba Refikoskoro, o phral, o Demiri e bare šereskoro, nek izvinel mange agjaar so ponašina man, ama sine ko nadimak, demek, amen agjaar džanena le, demek, e Šileskoro o phral, rahmetlija nakhle i dunjaja, i roneskiri Đulčeka. Aha. O Avdo, aliveli, Onda sine panda generacije, kola so ola khelge prethodno ko javer telaldan, demek, ola avena sine ola. Ola sine već sikavde. I avena ine ki škola, amen sikavena amen, i agjaar te na lav o vreme, pošto i amari emisija but kratko i tali, a mange lezimi trin dive te kerav lafi, muhabeti te šaj te objasninav kompletno. Apsolutno. I kad ka manglum akate samo kratko te dopolninav nešto, dokolku slažinea tu kako Disko, dikh akana, me avdive premierno tuke nešto isi ma jekh tikno poklon. O poklon tano akava, so o manuša šaj te javinen pe direktno preku i emisija, hem te baktarinkeren tuke, ili te čestitinen tuke, ili te pučen tu nešto. Znači, ake, okola manuša kola so na dikhle tu davno, kola so nane ine tu kontakt lencar, ake, akana, adava šaj pa isi len avdive preku i WhatsApp broj, znači, te javinen pe direktno, na koštinela ništo, neli, džanaja amen ko WhatsApp na koštinela ništo, o broj već pišinela akate, znači, šaj te ponovina le, 0049 151 644 90699. Javinen tumen slobodno, kol tumen adava šaj pa i e kako Disko direktno, znači, te kontaktirinen ili man te kontaktirinen ma, slobodno, znači, šaj te javinen tumen, ake već akate pišinela, znači, ko ekrani muklum, te dikhen deka šaj i odothera te javinen tumen, tele navedimo i već o broj kote so šaj te javinen tumen i te oven, znači, jekh delo tari akaja emisija. Odma bi pučav tu kako Disko jekh buti, adava i tano, ko samo početak vakerela pe šukar rakj. Amen dži akana džanaja šukar rat. Znači, adava i tano greška. Greška o muhabeti, soske o rati tano krv. Krv, makedonski značinela krv. Dodeka amen lezimi te vakera rakj. So K em J, pišinela pes K em J. Em dobinela sar kirilica, nali, sine amen kirilica K, pa upre akcenti sine amen. Pošto amen nane amen ki amari azbuka odola, isi amen javera kola koristinena K, H, K, J. Znači, faktički, šukar rakj. Agjaar, agjaar. E, akana, sar so vakergjum, ajde spodelinen o live, pana poviše, te šaj te ova panda ko pobaro broj, kerela pe taro jekh velikani lafi, taro kako Disko, kova so isi but te šuna. Ake, agjaar, verujnava, tumen džanena le isto, ake prema ko komentarja katare, šaj te dikha deka but džene da normalno pendžarena e kako Disko, hem ka ovel but interesno i te šuna, znači, i sar alo o kako Disko dži odova, te interesinel pe te vakerav za literatura. Amen džanaja deka ko adala berša, ko te vakerav angleder 30, 40, 50 berš, mora te vakerav amen o Roma na siem sine, barem ki Makedonija na siem sine, znači, retko adava nekoj te džal sredno škola te završinel, ili pa te vakerav, te džal nešto pobaro. Sar sine tute adava? Pa dikh akana, ke me samo minute završinava akava, ako dozvolinđan mange. Da, da, sigurno. Ola sine purani generacija kola so čhelge tari dis, demek ola ko adava klubi viknela pes Kiro Petruševski. Adala čhave sine o Akija, o Demiri, o rahmetlija, demek, vakergjem o analeskoro, o Demiri, demek, o Demiri okova isto jekh e Gratan Puksenoskoro o šurako. Soske o Gratan Pukson koga alo ki Šutka, lelja e Sanija. E lakoro phral vikinela ine pes Demir. Onda čhelgja o Demiri okalo, o Avdo, o Akija, i panda red čhave. Među lende sine hari po purani generacija, kola sine adala čhave. Odola sine, ali, o Zajče, o Inmija, o Farija, o Čanija, i agjaar, demek, amen. Adala čhave sikavgja amen za kratko vreme, amen čhalaja sine ki škola. Samo so phravdilo o kulturno-umetničko društvo Phralipe, kova so ine osnovači o Avdi Faiko, o Redžepi, o kako Redžepi, o Asani, o Tefiko, inspektori, demek, hem amenge sine instruktori o Veapi tari Francija. kova so gelo ki Francija pokasno. Demek, amen pridružingjam amen ko adava folklor, ko kut phralipe, sar generacija koja so ine amen već spremno ćhelibaske. I poporani generacija ola da sine spremno, i ađar međuvremeno na sine but baro problemi amen te počmina so e probencar, pokasno, normalno, počmingjem niz cela Makedonija te dža te da koncertija. Posle, isto agjaar lelem tela akcija te dža niz Srbija. Me sitnama, u stvari, mora to realno, me dži ko Beograd gelum, ko Beograd ko gelem ate sretningjem o Slobodan Berberski, sretninaman o Avdi Faiko, em akala amare so sine o popurane voditelja, razvingje le, lea but šuži diskusija, jedino manuš alo kova so sine tari kultura, kova so kergje lafi muhabeti baši o razvoj e Romeskoro, kola i tale la načina te šaj te organizirinen pes baši o internacionalno kongresi so održingja pes ko London, 71-to berš. Akala i tale kratke informacije, sar počmingja demek i mri koja mo aktiviteti. Me sigate, nereka 70-ta godina, napuštinava o folklor, vlezinava ko jekh javer društvo, narečimo poetsko društvo, kote so adate sine i poetsko klubi, prvo narečimo Lauri, Luri, to jest, ki adaja edicija sine o rahmetlija o Jusuf Šaipi, o profesori, o Rahim Burhan, sine o Sulejmani, Jusuf Sulejman, sine o Oskari, sine o Šabani rahmetlija, nakhle i dunjaja, ki Germanija, onda sine o kova, vakerle o Azizi, sine čhaja i Nurtena, sine i Lejla, prvo čhaj koja so adava vreme me džanava završingja o književnost, jugoslovenska književnost. Sine amen dosta plejada, čhaja, čhave, kola so počmingjem, demek te razvina i kultura tari poetsko strana. Počmingjem amare prva poetska večera, muzička večere, i agjaar razvingjem adava duh, adava poetski duh. So i bitno akate te vakerel pes? Akate bitno te vakerel pes, amen sar intelektualcija, alem ki jekh razmisluvanje deka mora te formirina i Komisija za kultura, obrazovanie. Da bi te šaj o terne generacije kola so završinena sine škola, te šaj te da len upatstvo. Ki koja škola lezimi te džan, savi škola lezimi te učinen. Sprema olengere o kvalitetija, amen rasporedinaja len, ko adala vreme, ko adala zamajna, koj kote lezimi te džal len, em soske olen ine len volja. I agjaar amen lelem adaja akcija, završingjem, završinea sine olengere o potrebe. Ki dujto faza, amen manglem te nakha ki jekh nevi faza. Adaja faza ine amenge te khuva ko kulturno-umetničko društvo pod lende sar klubi na pisatelite, em amen osnovingjem adate već o literaturen klub Phralipe. Taro literaturen klub Phralipe, amen lelem but bare akcije. Ki sekoja jekh gradska, republička manifestacije lelem učestvo, a voedno amen pokaninaja ine len olenda taro škole, taro fakultetija, te aven ki Šutka, ki nevi škola koja so sine Braća Ramiz Hamid oformirimi, a te organizirinaja ine amare poetska muzička večera. Znači, faktički, amen sam sine prezentirime i ko novine, sam sine prezentirime ko radio televizije, ko adala zamajna. Preku amari mladinska organizacija, amen uspengjem i štafeta te ana la dži ki Šuto Orizari. Dova sine amenge but baro korisno, amenge but baro korisno zamani so uspingjem te anen štafeta, sar generacija, tari mladinsko organizacija. Palo odova, amen sijam sine učesniča, te vakerav, me, o Ramče, kerea lafi bašo Ramče, o Mustafa, kerea lafi bašo Azizi, kerea lafi baši o rahmetlija o Šabani, pa isto o Džemail Ibrahim. Kerea sine akcija amen te deš te lezina ko amare poeska stručka vešere, ko amare majska sredbe, ko razna akala republička em gradska smotre so ine, dobinaja sine adala o pohvalnice, o diplomi i tako dalje. Znači, amen počingjem pohari te nalezina ki republičko, ali veli, ranka na pišuvanje na našata poezija. Sigate o Ramče, o Mustafa Ramče, phravela i književna mladina ko okvir ki opština ko Skopje. Adatar i okova o Jusufi, o Jusufi ovela predsedatel ki književna mladina na Makedonija, kote so uspejnaja pobaro rang e poezija te dža angle. E akana kate so Sevgjul bešela među amende jekh baro problemi ko Roma. Bešela jekh baro problemi so amen but kergjem buti, but pišingjem, ama slabo sine amen izdavanje. O izdavačka khera but pokasno phravdile. Sar te vakerav, izdavačko kher taro Branko, o izdavačko kher taro o Rom, o Jašari, o Jašari, kova vičinela pes leskiri organizacija Ero Lil, adava i tano akava lil, ako šaj dikhlem akate, prvo izdanie, lestar taro Ekrem Jašari, e akana taro Jusuf Sulejman, kotar leskiri edicija, iklile akala lila, na džanav dali dičhona o lila. Ače akana ka cidava, odma akava cidava, em tari kate sikave. Dobro, ake akana sikave. Ač ka kera pana pobaro kako disko, ne moraš me te dikhjovav, tu sikava akana slobodno. Ake, akana pošukar dikhjovav. Da. Ajde, agjaar. Znači, a taro o Branko, i sine javer izdavačko kher, kote me leste ikalava o dujto lil. Adava i tali, ače akava lil. Nevi javin. Nevi javin, da. Novo utro, taro Branko. Faktički isi amen trin izdavačka khera, amende ki Šuto Rizare ine adava zamani. O prvo lil normalno ikla džumle, humanost, manušipe, vičinela pes. Te haljova amen sar kotaro Branko uspingjum, uspingjum u stvari, ikalgjem panda jekh lil, koja so vičinela pes romska poezija, romano gajakipe. Antologija na Romite. Akaja tali adija antologija, na džanav dali romska poezija. Ki Italija isto panda jekh lil ikalgjum, kova so antologija Rom. E, akana sigate predeme tale duj stihozbirke kola so lezimi te ikloven, i prvo vikinela pes poema, Učhalin me dživdipaskiri, dodeka i dujto, ali oli lezimi te iklol Životot e po zakonot na Stvoritelot. Ačkerela lengoro izdanie. E, mora te vakerav kaj taro o kako Šaipi rahmetlija, amaro o dad e poezijakoro, to jest e gramatikakoro, koja so ikalgja i romani čhib, u stvari o bukvari, ake akava. Ko akava amaro lil, ko akava leskoro izdanie, me sijum andre isto učesniko, sar poeti, pisateli, kote amare o čhave, učinena ili ka učinena, ili inšallah ka del o Del ka učinen. Znači, faktički, isi man odova izdanie, ki antologija kotar o Štip amaro jekh Rom ikalđa, isi man isto ikalipe, učesniko sijum 83. godina, ki antologija taro Gratan Pukson, prvo koja so ikalgi antologija, adate khuđum me, khuđa o Azizi, khuđe pana disave džene, ki leskiri antologija taro Gratan Pukson, isto isi man izdajmo taro Alija Krasnići, ki leskiri antologija, to jest, odova i tano Paramisa e čhavorenge, ko leskoro izdanie. Ko kratka crte, adava i tali jekh kratka biografija mandar, pišinava but buća kotaro islam, prevedimo manđe o Kurani, nereka 70%, pana 30% ačhilo mange, prevedimo mange sa, recimo, astarđum o stvorenje taro pejgambera, taro Hazreti Ademi pa dži ko Hazreti Muhamedi, znači, o redosled hronološki lelum o pejgambera sar ale. Pa isi ma panda but buća agjaar prevedime taro islam, kola so interesantno ka ovel e terne generacijake. Akana amen kerea lafi muhabeti so značinela i poezija, so značinela o jazik. O jazik i tano but bitno jekh manuš te haljol, jekh nacija te haljol, soske bizo jazik na postojnela o manuš. Јазикот е жива материја која го претставува човекот. Preku jazikot haljovela o manuš, deklarinela pes, vakerela koj tano, soj tano. Amen sar ka vakera amaro identitet, preku pišani o zbor, amari literatura, amaro književnost, amare poeme, amare proze, amare teatara, em panda red buća kola so lazimi te tvorina, odolea tano i kultura. Soske kultura i tano širok poim. A samio zbor, haljovela, o kapako i tano kultura. Znači, enja varešu, enja granke phandela i kultura. Či adala enja varešu, enja granke perela o književnost. A andre ko književnost perela poezija, proza, perela kala o drame, o teatar, perela razna, razna o forme so perela ki jekh estetika na pišani o zbor. Amenge tano but bitno jekh manuš te bavinela pes so pišani o zbor, soske o pišani o zbor tano istorija leskere dživdipaskoro. Akana kera irana amen lafi muhabeti te kera harička tari istorija na Romite. Ako sine pišimo barem hari e Romeske, amen ka džana ine kotar avaja. Avdive, blagodareći na amaro profesori, o Jusuf Šaip, koja so ikalđa akaja gramatika. A i gramatika isi tu, bravo. Kote so andre ki gramatika vakergja duj trin slatka muhabetija, šuže muhabetija, deka amari čhib tali sanskrit, amen potikneja tari Indija, em amen isi amen indijsko poteklo. E, akana amen isi amen stručnjača kola so akala dive, mora te ova realno, amaro čhavo o Daniel Petrovski, nali, kergja lafi muhabeti so akala doktora kola so vakerle, so nakhle i dunjaja, o Marcel Courthiade, ake isi man prilika te dav saučestvo leske lično, so nakhle i dunjaja, em leskere familijake jekh sabri. O Marcel Courthiade, pred 40 godini sali, sine mo dosti, ćherutno dosti. Kućna prijatelj. Ov avela sine ki Šutka, avela sine Karamande. Me čačti više na džanava ine kaj sine o ambasadori. I korkori mange vakerela, ja Rabi, akava Rom te merel, haljoveli, ko zna sar ka mislinel i država. Soske ov ki Tirana sine ambasadori. A avela ine Karamande, kontaktirinela sine mancar, tari adava, te vakera, tari kulturen aspekt, em celo rat bešajne, kerajne lafi, muhabeti, tari poezija, prozi i tako dalje. Baši kultura e romeskiri. Iklovajne avrijal, džajne ki čaršija, haja čorbe i tako dalje, ali, ov dikha le čhibane kerela lafi. Vakerava, kotar tu džanea čhibane da? Vakerela, me sum ambasadori ki Albanija, ki Tirana. Znači, me od toga le pendžarđum le, pa posle le dinđum le mi poezija, ov ikalgja jekh antologija, adariga ki Francija, ov i tano tari Francija, taro Marsel. Da. Pa pokasno bičhava me romnja kara leske ti daj, i agjaar širinaja o poznanstvo ole i tako dalje. Znači, me e Marselea na džanava man akana, me džanava man lea but odavna. Akala dive normalno kerdilo lafi isto e kolea o profesori amaro Romano, kova soj telo akana ki Bosna, adariga predajnela ko instituti, isto o Bajram Haliti, da isto kergja lafi muhabeti o kova vakerle o Danieli. Interesantno akala so spominava len, soske ola spominge, amen o Roma, ako na phragjum institucija, te šaj i vlada te odobrinel amenge, amen te kera profesionalno više buti, a na amaterski. Dosta sine adava amaro amatersko keriba buti. Adava sa amatersko buti, nae efekti, nae le produkti, amaro produktivnost na džala, bešela ko than, sar nekako, kočinđovaja među amende, jekh jekheja, našti daja amaro vas, našti daja amaro pomoć, te pomognina amen. So značinela, amare literaturna delja, amaro tvoreštvo, lezimi te praktikujna len. A sar te praktikujna len, lezimi te pečatina len. Te beša, te kera lafi, buti ko profesionalno nivo. Jer amen sijam veće jekh grupa čhave, kola so amen sijam, na sijam amatera, više profesionalna sijam. Isi amen po štar pandž lila ikalde. E Jusuf, kole Sulejman Jusuf isi le 20 stihozbirke ikalde. Džema Ilberim isto ikalde štar pandž stihozbirke. Azizi isto ikalge štar pandž zbirke. Pa te vakerav o Džuneri. E Džuneri isto isi le ikaldo. Akava i tano medleti taro Džuneri. Akava i tano isto lil taro Šeh Fazlija. Akaja jekh tikni biografija bašo Roma. Na džanava dali šaj dikhela pe šukar. Šaj dikhela pe, dikhela pe. Ajde, ja. Akana, ako kerea lafi baši institucionalnost, znači, nela institucija, jedino amaro čhavo o Trajko Petrovski kergja buti. O Trajko Petrovski isi le preku 20 lila pišime. Ake leskiri i romsko, na džanav dali ka dikhen šukar. Da, šaj. Znači, adaja tani romski narodni pesni. Akaja leskiri istorija na Romite. Ake taro amaro baba o Šeh Džuneri, jekh lil leskoro ikaldo. Akava lil ikalgja le ki Holandija koga bešela sine, o naslov leskoro Bizo agoripe. Onda mora te podsetina amen ko amaro o phral kova so nakhle i dunjaja, Ilja Šabani. Iker angla to muj kako disko, ta bi te šaj pošukar te dikhjol. Agjaar, akana šukar. Znači, korenjata na mojot pradedo, tamam. Korenjata na mojot pradedo, akava amaro amal kova so nakhle i dunjaja, isi le štar pandž stihozbirki ikalde, Ajde, koristini jekh puti samo, kako disko, ako šaj samo nakratko, pana jekh puti te najavina, znači, dokolku mangena te spodelinen nešto direktno e kako disko, em erotatno misafire ili mancar, slobodno javinen tumen, znači, preku WhatsApp broj kova soj akate upre navedimo, 00491516449069. Znači, odote kol tumen o šaj pa direktno te obratinen tumen, znači, dži ko amaro misafiri ili pa dži mande, slobodno, na koštinela ništo, znači, bizo pare tano WhatsApp broj, slobodno javinen tumen. Te na bistra amare phrale i Azi Selim, koj isi le štar pandž stihozbirki kalde ole, da? Dikh akana. Adava sine nakratko, ali mangljum te vakerav deka amen Romen isi amen, amen, tale, Elisaveta, isi jekh pučiba, kako disko, pana jekh puti vakerava, šaj te javinen tumen isto preku WhatsApp broj, ako mangena tumen direktno te postavinen o prašanje. Vakerela agjaar i Elisaveta, jekh pozdrav lake, vakerela sose na kerena jekh baro združenje književnici, umetnici, jekh peticija, baranje dži ki vlada za institucije na umetnici Romi vo Makedonija. Akava but šužo prašanje postavisalilo, ali veli amen, ali veli pred duj berš, trin, phragjem klub na pisatelite na Makedonija, kote akala sa sagana so vakergjum ko kratko, ali veli pana isi čhaven te afirmirinav len, naj panda vakerdo taro Kamber Safet, naj vakerdo taro o Muhadžeri, panda čhave, ali veli kola so, ajde, o Džuneši, taro Džuneši, naj vakerdo, naj vakerdo. Tu afirmirine javeren, ama to dive, pravom, tu trebalo tu te afirmirine. Na, mangjum te vakerav, džane so, mangjum te vakerav deka amen isi amen tvoreštvo, amen isi amen afirmirime poetija, amen više akaleja so akana me prezentiringjum javerenda, na samo man, mangjum te vakerav kaj amen lazimi više te kera buti ko nacionalno nivo, te phravol pes institucija, ade institucija, ali veli te kerel buti profesionalno, aki i čhaj so postavingja o prašanje. Amen pred trin berš, duj berš, dostavingjem i dokumentacija ki Makedonija, te osnovina o klub na pisatelite na Makedonija. Međutoa, iklili situacija agjaar, akava o kovid-19, i našti nikako kontaktirinela pes, našti jekh buti. Ajde ka povikujna sa amare dikhutne, znači, širinen o live, ta bi te ova pana ko pobaro broj. O kako disko, ake već dosta katare pozdravingja da em afirmiringja da. Šaj slobodno pana jekh puti vakerava te širinen o live, te ova ko pobaro broj. Dokolku mangena, šaj te len isto kontakt preko amaro broj WhatsApp, kova so na koštinela ništo, te obratinen tumen direktno ki emisija, znači, kojen uključime. Kako disko, dali isi panda nešto so mangea te vakere, ko kerela pe lafi taro akterija? E, akana, normalno, hari te kera mandar lafi, ma bete, dvajtola emisija odoleske da, i ki Šutka, baši terni generacija, koja so iklilo sar o Džuneri, sar o Muhadžeri, sar o Safeti, sar o Džuneši, panda red čhave daleluvea, me olencar kergjum but buti, me olencar, ali veli, kergjum razna recitalja, me olencar pripremingjum i drama, koja so mri lično drama pišingjum la za braća Ramiz Hamid. Ola i tale o prva manuša kola so kergje i drama braća Ramiz Hamid. O Safeti, o Muhadžeri, o Džuneri, i panda red čhave kola so, o Čijadi i tako dalje. Mangava te vakerav kaj sar aljum ki ideja te pišinav i koja i drama bašo braća Ramiz Hamid. Koga phravdili škola, i škola braća Ramiz Hamid i nevi, amen isi amen škola, ama nane amen lakoro zapis, koj adala i tale, save phralja sine adala braća Ramiz Hamid. Pa lazimi sine te interesina amen olenge. Pa me počingjum te istražinav olengoro o dejstvo, koj sine ola, koja familija, počingjum taro khera te phirav, te arakhav e romnja, e čhaven, e familija oleskiri. Pa ajde, šaj te vakere amenge, man interesinela ma stvarno, kana nakratko samo, istorija taro brakja Ramiz Hamid, ako šaj te džana, soske tano značajna doboka. Amen isi amen škola inače ki Šutka, koja so vikinela pe brakja Ramiz Hamid. Ajde, ja. Amen isi amen škola brakja Ramiz Hamid, ama na džanaja koj tano i o brakja Ramiz Hamid. Ola tale sodi phralja, sodi phralja kola učestvinge ki vojna, i lenge pišingjum Ratpale učhalinja. Krvavi senki pišingjum i drama lenge. Samo moment, ajde te sredinav ko telefoni. Ajde, nema problemi. Pero, znači, kote so, ola sine duj phralja ko, o brakja Ramiz Hamid, ko učesniče ko NOB, kote so o Hamidi sine ki jekh, vakerela pes, našavge po dživdipe ki borba. Tegani me geljum ki Čupa, na džanav dali pendžarena e Čupa, o Topansko, o čhavo lakoro Ališani, o Ališani, o Kajro, o čhavo lakoro, i tako dalje. I posle leljum jekh tikne inicijale baši o lengoro dživdipe, i agjaar taro adava but tikno, so sine ma detalja, me uspingjum, kergjum i drama bašo brakja Ramiz Hamid. Ola tale učesniče ko NOB, našavge sodi džene pumaro život, i preko odova amen sine amen ki Šutka, sar vakerela pes, borcija. A kotar sine ola? A kotar sine, taro Skopje? Taro Skopje be, Topansko, Topansko. Taro Topana. Topansko i čhaj, i Ramiza leskiri tali hem o Ališani. Znači, ola pele ki vojna, ola pele ki borba, sar žrtve i adaleske da, da, ko završna borba 45. godina, ko završna borba frontalna so sine o Alioli, ola pele žrtve, i agjaar tegani me dobingjum, geljum ki biblioteka, adarika arakhlum jekh lil kote so o duj phralja sine borcija. Preko adava lil na sine kone so bari, te vakerav, istorija pišimo olenge, ama me uspingjum olenge te kerav jekh šužo dramsko delo, em ake o Safeti, preku o Safeti, o Muhadžeri, panda čhave, o Džuneri, uspingjem akava dramsko delo te realizirina le. Znači, faktički, jekh but bari buti završingjem, kova so avdive i škola Brakja Ramiz Hamid isi la jekh istorija akalendar. Koj tano o Brakja Ramiz Hamid. Da. Ake akate pišinela o kako Nedžo, vakerela ola tane prištevačka, na e topanska. Na, na e tačno. Na e tačno. Ka te arakha negde istorija lengiri. Na e tačno. Dikhe, kako Disko, me vakerava oduvek amen o topanska siem sine heroje, ama nikako na verujnena ma. Pa te mangla te šunel ma harička ka čitinav leske. Иницијативата за создавање на ова драмско дело Крвави сенки, Ratpale učhalinja, произлегло од идејата на членовите од Основната организација Млади истражувачи при Месна заедница Браќа Рамиз Хамид, Скопје, кои по пат на теренско истражување и директно снимање на сеќавање на семејството Хамидови, дојдоа до конечни реални искази и информирани материјали за спомнување на браќата борци од Народната ослободителна борба. Впрочем, за да се можат реално да ги согледат сведочењата на семејствата Хамидови, членовите од Основната организација Млади истражувачи стапија во непосредни контакти со блиските другари, соборци на двајцата браќа Рамиз Хамид, кои што биле директно сведоци на загубата во борбата. Pazi akana. Akate tale više, akate više vakergjum tumenge kaj amen sine amen osvojimo, ali veli organizacija na borcite i mesna zajednica, a te sine o Gašo, a te sine, na džanava tu, na džanea Sevgjul, ama koj so pratinela emisija, taro popurane generacije, ola džanen o Gašo, o Gašo, o slikari, poslem o Borco, o Borco, o Remzija, amen vakeraja o Čolako, ali veli, afi neka kerel mange, koj soj šaj te šunel, familija, onda ko o Džambazi, jekh Džambazi sine, Grastencar, o Elmazi. Adala borca, preku adala borca, dali alivea, amen dobinđem, sar te vakera, jekh informacija, kratka informacija, kola so sine zaedno učesniča kola frontalna borbe. A kotar dobinđen adala informacije kako disko? Kotar adala informacije dobinđen? Pa vakerava tuke, Авторот на ова драмско дело Крвави сенки, Ratpali učhalinja, се послужи со еден прилично суров материјал, така што слободно може да се рече дека секој би можел да концепцира едно такво сложено драмско дело, како што е ова, затоа што авторот се базира врз една голема фантастична театарска тематска целина. Имено, тој дојде до идејата оваа историска трагедија на двајцата браќа Рамиз Хамид да ја постави на една сцена, така што да му биде достојно на секој еден гледач. Содржината на ова драмско дело ја прикажува македонската политичка и историска положба, односно тогашната југословенска во целина во временскиот интервал од 1944 до 1945 година, кога се воделе завршните борби на Сремскиот фронт со четниците и балистите. Znači, фактички O Safeti pišinela kako disko deka o Refiko da sine borco. O kako Refiko. O, da, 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 da. Abe, o Safeti džanela, ako o Safeti odote pratinava le, dikhljum le akana, but seljami dži leste, dži ko Safeti but seljami, ov sine učesnik, ov sine, ov khelgja akaja drama o Safeti, dali alivea, ov džanela, ov džanela o čustvo sar realiziringja akaja drama. Sine interesantno. Neka javinel pe o Safeti preku WhatsApp, neka javinel pe, neka objasninel nešto i ov da neka vakerel duj trin lafija dokolku sine vreme. Sergjo, sine interesantno, koga vikinđem leskere e romnja, em e duje čhaven, taro braća Ramiz Hamid, sine učesniča, koga denđem i akaja i teatarsko i drama. Verujum deka i romni leskeri o čhave lele te roven. Ake džanela o Safeti, te adate talo Safeti. Koja godina, koja godina sine adava, dali pamtine? O teatar koga, o teatar. Pa, ne, neka šaj te vakerav, 82. li, treta li, agjaar sine, adava izvedingjem le, 80-ta li, na pamtinava, vala na pamtinava, a šaj o Safeti te pomognel man, ako da, adate talo te pišinela ov khelgja e Ramize. Ačheđar, ačheđar, ačheđar. Akana, soj bitno, preku akala drame me pišinava i hem, sar vakerela pes, raskazija, paramisija. Znači, akava lil, kova so pišinđum le, nevi javin. Da. Akate, podelimo ko trin etape. Isi ma poezija, isi ma proza, isi ma teatarska, drame pišime. Ajde, objasnine, kako, disko, objasnine mange soj tano proza, soj tano teatarsko. Akana, odova i but i jasno, jednostavno, i poezija pišinela pes ko stihija, nali? Dobro. Mora te ovel bar jekh stiho ili duj, pa te narečinela deka i tali poezija. Akana amen ko najnovo vreme na pišinaja slobodna poezija, pišinaja umetnička poezija, koja deja umetnička poezija sozdajmi tali taro simbolja, metafora, kola so jekhe avtore, nekoj šaj te šunel le, te haljovel le, ama ponekogaš i lazimi da haljovel le te leske tumačenje. Ka vakere sar odova. Ka objasnina tuke, na primer, haljovel le, ka objasnina tuke, na primer, ka čitinav e poezija, po makedonski da bi te šaj te haljoven, soske te čitingjum ki romani, na džanav dali ka haljoven man o gledači amre, ama ka čitinav ki makedonski da bi te ovel lenge pojasno. Oje. Ajde, širinen o live, te šaj te ova, neli, ko pobaro broj. Vakerela, akaja poezija pišimi za poezijata. Поезио, те сретнав во свежи детски лета, после видик на ноќта, сосема недомислено, навлезе во бездната на моето срце, постана вир на неисушено извор, времето спокојно танцува, отсјај на утринската светлина. E, akana te pučav ma, dali nekoj šaj te haljol so mangela o poeti te vakerel, o pisateli preku akava jekh stiho. Навлезе во бездната на моето срце, постана вир на неисушен извор, времето спокојно танцува, отсјај на утринската светлина. Се врти затаеното изумено колце, протекот, зголемувајќи го чекорот на долгото постоење, постана видлива патека да се најде себе си во вистинскиот простор. Da. Akate o avtori korkori peske pišinela le akaja poezija. Mangela te vakerel o avtori kaj demek i poezija, me sar početno počingjum te pišinav la, oj sine mange jekh igra. Ama so teku na vremeto ade igra khuđa, uli mange ljubov. Me bizo adaja, adava ljubov e poezijakoro te na pišinav, ali uli, demek me našti postojinava sar manuš, i adava ačhilo mange jekh sar jekh pot preku ta simbolična analiza, ali uli, o potok i talo živa materija koja so predstavinava le preku voda, reka, ali uli, adala tale simbolična prenesuvanje, kote vakerava vidliva pateka, adaja pateka me sijum, avdive sijum preku akala o lila mre, me sijum, već dikhava ma man, korkori man, da se najde sam sebi si vo vistinskиот prostor. Me više arakhlum man ko vistinski prostor preku mojata poezija. Znači, dikh akana, ako lelem te analizirina odova, o avtori lazimi te pišinel. Savi poezija? Me pišinava poezija ljubavno, detska poezija. Pišinava poezija taro amaro o vreme e romeskoro. Razmislinava o rom sar alo. Kotar alo, sar alo o rom. Te irana amen, ko interes e vremeske, kako disko već, samo mangum te napomenav deka već 1 sat em 2 minutija siem ki emisija, doboka sigate džala i emisija, koga i tano nešto interesno, jekh baro selami bičhala dži ko amaro šeh o Gjuneri, ake tano oda kate to kardaši, selami kerela tut, taj man, nek ovel sasto. Ajde, kratko te šaj te sumirina jekh buti, soske sar so vakergjum ko interes e vremeskoro siem. Bi mangav sine odma te pučav jekh. Sar dikhena, sar dikhea tu akana sar, neli, jekh iskusno poeti, avdisutni i generacija. Dali isi terne generacije kola pišinena isto poezija? Za žal, za žal ka vakerav tuke odma, me, o Šabani, o Azizi, o Ramčo, o Brko, rahmetlija, Allah ki nek ovel li phuv leski, o Ibraimi, Oskar Mahmuti, leske da Allah ki nek ovel li phuv, o Muzaferi, žalosno e Muzoske, žalosno e Muzeske, tu ja kergjum lafi muhabeti, lezimi te arakhe za jekh šukar termini te de oleske da, ole da te snimine le. Oj tale prekrasno poeti, pisateli, taro amare terne berša, oleja da sijam sine amal, prijateli, dosti. Oleja da razvingjem i literatura dosta. E akana so mangum te vakerav. Za žal, pala amende samo ačhili jekh grupa, adaja grupa tali, ake o Safeti, o Muhadžeri, o Džuneri, o Džuneši, e Brankoskoro čhavo Danieli, em but retko jekh grupa. Šaj te vakerav i čhaj akaja, vakerela, so završingja oj da umetnost, teatarsko umetnost. I I čhaj ive, džanava kaske misline. Ajde, ajde, ajde. Isanela, Isanela. Isanela, Isanela. But lake da but baro pozdrav mandar, ako dičhela e kako di Zorane. Mislim sine late lično, direktno, dinđum la oko 200 komada a kalendar. Te mučel ki biblioteka, ki škola. Te šaj jekh romano čhavo te avel te čitinel, te zapoznajnel pes e romane poezijaja. Amari cel nane samo te pišina, nego amen lazimi te povazda o interes, o afiniteti među ko narodo amaro romano. Soske amaro narodo but slabo čitinela. Agjaar, agjaar. Me na džanava kobor te ova kvalitetna, kobor te ova kvalitetna, ako nane interes amare Romen te lel o lil te čitinel, džabe, džabe amen pišinaja. Amen isi amen problemi, mora ka te priznaja kaj isi amen problemi čitibaja. Isi amen akava problemi, isi amen arja. O Generi pišinela, vakerela, palo lafi e poeteskoro garavela pes pana 10 lafija. Odova tano mudrost hem poetsko, taj e poezija. Tačno. Ama amen, vala, vala, me vakerava tuke deka amen sa o poetija so sijam akala, nikada na požalingjem amen te vakera ka prekinina. Amen uvek sijam sine naporna, silna, e mangaja i padri da te dža, te pišina. Soske, akaja generacija te na dikhlja, ka ovel javer nevi generacija. Inšallah, Allah ka bičhol generacija kola so ka mangen. Amin. Preku amare lila, ali veli, pa dikh akana, sar razvingja pes i makedonska literatura, sar razvingja pes i svetska literatura, a će agjaar isto razvisali li? Ola da živingje agjaar bedno, mizorično, pa akana amen te na kera amen svaklo, pa horaj, te na kera amen ben ta ben, amen te na kera amen ben ta ben, za kratko vreme, amen so 30, 40 godini razvoj, mangaja amen te ova ko nisavo svetsko nivo. Našti, soske ma, tu le akana primer i Makedonija, panda i Makedonija tali ko prange, panda i Makedonija dikhela te ikalel pes taro adala istoriska, politička problemija. Soske ama, o prva pisatelja, kola so izdajnge pre pumare lila, izdajnge ki Bugarija, izdajnge ki Grčka. Pa adaleske da ola akana den deneska vakerena, vakerle o Kočo Racin talo Bugario, ili te vakera o Goce Delčev talo Bugari. Ali veli, soske, adala i tale o prvo zborniko so iklilo ki Bugarija. Agjaar, agjaar. Na Makedonija. Te dža odma jekh baro seljami dži ko Irfan Garip, kova vakerela hari te dodajnel, manglja te dodajnel deka bašo borcija taro o Šaini Bizi Musi na ine borco so 15 ordena za hrabrost. Znači, o Šaini Bizi Musi, so sine jekh, ov da sine, te navedina le. Našti vakere deka na sine borco, me sar Maksimi setinava pas leske, Dalelvija, i Tećija, kote živi, i Tećija o šej Mefa baba. Da. A te sine akana, thovela pes autija, thovena pes akana. Tačno i magistrala starela, adava delo da thola bešena sine. Leskoro čhavo i talo okova so vozinela sine autobusi. A sine le pa nek čhavo, jekh but baro umetniko te vakerav tuke. But baro umetniko. O Šeini so ine čhinde e Musakoro. Ov i tano papo e Irfaneskoro, Irfan Garip. Me setinava man o leske but šukar e phureske, a džanava leskere e duje čhaven da. Ali veli, jekh čhavo sine le avtobusi vozinela sine, dodeka o dujto čhavo, sar vakerela pes, baro umetniko sine. Umetniko. Baro umetniko, crtinela sine but, Sevgjul. Nejse, nejse, o kako, adava o phuro sine borci. Tačno. O Ševkija sine umetniko. O Ševkija. A, če agjaar, but ine baro umetniko, setinava man leske me. Ajde, mandar pophuro, šaj mandar hari pophuro i talo, ama džanava kaj sine bavinela pes so umetnost. Te irana amen kako disko pana jekh puti, soske pri kraj emisijakoro siem već 1 sat e 10 minuti, a nakhela da buka. Sevgjul, za žal, Sevgjul, isi but te kerel pes lafi muhabeti, ali veli. Amen, akale čhavendar so postavingjan o prašanje, za žal, generacija pala lende, pala o Džuneri, pala o Safeti, pala o Džuneši, o Ramko, panda čhave dalje levea, za žal, na iklile više čhave. E akana soj mo lafi. Pazin tu, amen sijam generacija kola so pandž-šov džene pišingjam amen ko adava fakulteti za istorija na književnost tuke. Ama sakini situacija so amen iklilem i avrijale, na uspingjem te završina odova. A ine potreba te završina le radi te phravi televizija, te phrava radio, te phrava panda disave odrena buća. A katar te kera lafi, lazimi mange but vreme. Da, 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 pa ama, dobro, da, si sa ama, ko jek, inšallah, inšallah, ko javer emisije, ka produžina, ka vakera odova so nane vakerdo, i ka dostavina odova so lazimi te dostavina, so najbitno, mange so najbitno. Amen sijam sine sa jekh generacija so sredno te vakerav, nali? Ama sa sijam sine zanatlije čhave. Ama uspengjem i kultura te tari nula te ana la ki jekh bari visina. E akana man interesinela ma, među amende isi fakultetsko obrazovana, diplomirana manuša, magistera, doktora. Pa dajte združina amen. Amen sijam i podloga, amen sijam i osnova, amende tano o železo so šaj te kalimina len amen sar mangaja, znači amen sijam praktikujnaja, džanaja, pendžaraja o buća. A ola džanen i teorija, i škola, pa te spojina amen, te šaj jekh jekhe te pomognina amen. Žalosno, amen phujrovaja, sali, avela vreme, amare najšuže poete, pisatelja, džana, merena. Ama dobro, me verujnava deka ka pokušina, znači, te šaj pale te aktivirina e terne da generacija. Manglum te dav jekh komentari, baši amaro cenimo kako i o Iljazi, o Trajani. Normalno deka manglum samo te vakerav leske soske leskoro o komentari, našti mukaja doboka, soske o bare komentarja pišinela, učharela o muj e kako diskoskoro, odnosno e gostengere. Zamislin akana kako Trajan, uz dugo poštovanje, jekh seljami dži tute, ako me mukava akava agjaar te čitinel pe, so dikhela pe? Znači, na dikhela pe ništo, adaleske pišin, ako pišine tikne tekstija, nane problemi, ali sa soj bare tekstija, našti, znači, sikava kate, soske učharela o muj hem nane o gostija te dikhel pe, znači, adava nekulturno hem nane šukar. Odoleske na pišinava, na mukava, znači, doboka bare tekstija ko ekrani. Manglum samo hari kratko, amare kakoske, e Trajaneske, jekh baro pozdrav, nane te o Iljaz Trajan, nane ov da te zamerinel mange, inače ov i tano, mislinava deka familija da amenge, hem plus adava komšija doboka berš, ake, zameringja hari upra mande, so na mukava komentari leskoro, manglum samo te vakerav leske soske o komentari, soske ov pišinela bare komentarja, em učharela o muj e gostengere adaleske. Znači, jekh baro pozdrav dži leske, taj dži leskiri familija. E, agjaar, Alemko, samo krajo, kako disko, bi mangav sine te koristinav o vreme, pošto nalazinaja amen akana ki adaja nisavi, ki perioda kote so šaj te menina but bukja amen sar Roma da, neli, situacija e Romengiri, ki dijaspora kerela pe, akate, znači, sar so džanea, sar so šungjan popis, pa so bi apelirinea tu dži ko amare Roma, pošto tu da, neli, tari dijaspora avea momentalno. Me lično, bi vakerava sine amare Romenge, da bi akaja prekrasno šansa te koristina la. Sekoj jekh te pomognina amen, te da vas uzako vas, piko uzako piko. Te šaj te pomognina amare Romenge. Te šaj jekh sarine te iklova ko akava glasenje, te šaj te koristina akaja prilika. Soske, ako amen iklilem, ako dobinđem akava puti, ko akava glasenje, odolea so ka podobrinel pe amari, na samo i kulturno, nego i političko platforma amari. Amen sar manuša kova trito than, palo čhibane, demek, ka oven Makedonci, ka oven o čhibane, pa amen trito than kova. A ako dozvolingjem amen te na iklova, te na glasina, ka ovel amenge but phareste, but poteško ka ovel amenge. Javeri kova ka oven amen ko parlamenti pandž ministera, javeri kova ka oven amen direktora, 40, 30 direktora, kola ka phraven, poviše preprijatije, kola so ka zaposlinen amare Romen, ka oven ko razna socijalna em politička thana, amare čhave kola soj isi len već završime, adala specijalna škole, a na te bešen avrijale. Em posle so keren amare čhave, amare čhave džana našena ko stranstvo. Adala diplomirime čhave, kola so nae len buti ki Makedonija, našena ko stranstvo. Adaleske te ikloven o Roma, te glasinen, da bi te šaj te astara amaro than, pa amen da te vakera kaj sijam, bizo dar kaj sijam Roma. Ikloven, vakeren, pa iako da muljan sar Rom, mer sar Rom, a na te mere. Valla, valla, amen sijam sikle, i agjaar da amen sikle sijam, da, aleluja. Nikoj, da, ne, vakerela jekhe thaneste o Kurani da vakerela. Sa dodeka jekh narodo na pomogninela pes korkori pes. Na promeninela pes korkori pes. Me na promeninava le. Odova značinela, lezime, adava ajeti te la le ki godi te ovel amenge, amen da te promenina amen. Kadaleske, panda jekh var vakerava, ikloven Romalen, vakeren kaj sien Roma, me na ladžava, vakerava kaj sum Rom. Te ove mange sasto, but šukar, dikhljum, kergjan jekh tikni, postiringjan jekh šužo, but šužo teksti, erati mislinava sine, čak me leljum le, me spodelingjum le. Mora akava te vakera, pa kaj siem amen o Roma akana? Nikako te ikljova hem te la than akana te deklaririna amen sar Roma. Znači, ako mangaja reforma te kera, onda trebalo te kera le akana, akana i tano pravo momenti reforma te kera. Pa adaleske povikujnaja sarinen tari dijaspora, znači, stvarno, trebalo te ikljol pe. Znači, lezimi te ikljol. Nesebično trebalo te ova, hem te ikljova, te šaj, neli, te promenina nešto, te muka pošukar budućnost amare Romenge. Zar na mangea amare neve čhavenge, amare unukonge, amare čhavenge. Agjaar, amare čhavenge. Znači, na kerava lafi adava te garaven pe, te na garaven pe, u redu, ajde, nema veze. Mada nane adava da okej, ali barem podržin ko nesavo način adalea so ka dža hem ka koristine akaja aplikacija, hem ka deklarine tu sar Rom, adalea, znači, ka muke jekh, te narodoske jekh, ka le jekh than tu da ko adava sar Rom. Sali, dikh akana, ako amen da sijam samokritična, mislinava sar, kerava lafi akana ko adava političko nivo, da, da. Našti za mesec dena, našti amen za mesec dena te promenina. Kas te promenina? Te promenina okolen so deklaringje pe sar čhibane, sar gadže, em sar khoraja. Amen le 20 berš muklem len agjaar. Adale narodo lezimi sine amen te aktivirina len pred 20 godini. Da bi te mangen nekaske te dobine le, lezimi te pružine leske to vas. Te vakere, ajde, bujrum. Amen lezimi sar lidera, sar političara ine amare te šaj te aktivirinen olen. Adala te tali, znači, 1% ko čhibane, 1% ko kola so vakergje pes kaj Makedonci, kola so vakergje pes kaj tale, ali veli, khoraja. 3%, amen sijam 1,7. Adala 3% te ušta, amen ovaja, kotar i dvojka upre. Automatski amen laja, amen automatski laja than e kolengoro, e khorajengoro. Apsolutno, apsolutno. Realistično i tano, isto, mora te vakerav deka realistično sa akala brojke amen so mangaja kate ki dijaspora te ikala. Soske, žalosno našavaja len, žalosno našavaja len adava. Soske amaro narodo, avdive da me pišingjum, mukljum nešto ko kova, ali veli. Abe tu deklarinea tut nešto so na sian odova. A, ja. A, dali ti duša, to srce andral na dukhala li tut odoleske? Ma mislin deka ka pomogninel tut o čhibano. Ov samo ikerela tut. Soske tu sian leske korisno. Barem dikh tu prefrlin odova so lezimi te ove korisno kaske. Aba odova so sian tu to koreno, kotar to koreno, leske lezimi te ove korisno. Agjaar, agjaar. Nadinava ma deka amaro nacionalno svest ka vazdale. Jekh dive ka počina, znači, te mislina hari e Romenge, ipak dukhala amen, znači, amaro manuš i tano. Ali, ake, pa me mislinava deka pale inum dosta optimisti, mislinava deka ka kera, ka uspejna, znači, akaja brojka stvarno te maksimirina la. Em te dokažina adalea deka siem akate ki dijaspora o Roma, znači, dosta brojno. Stvarno mnogo brojno. Pa di te vakerav tuke iskreno tu, akava, akalea ko krajo ka phandav da. Akala čhave so pratinena man, o Safet, o Muhadžeri, o Bakrle, o Džuneri, o Džuneši, panda čhave so pratinena man. Me sijum sine jekh baro mosti među lende, među i postara generacija em i potrebna generacija. Ola na džanena sine koj adava Jusuf Šaipi, o profesori. Me sijum sine lenge mosti, ali veli so me spojinđum olen olencar. A pa ov sine jekh savko manuš, ali veli na perela sine tele adava manuš. A preku mande, ali veli, ov alo lencar da ulo amal prijateli, dosti. Ole da čhiđum le među adaja lengeri koja. Amen sijam sine čhave, ali veli kola so našti bistrava, adaja generacija lengeri, pala lende ikle pana trin štar generacije kola so adaja generacija nikada nane te bistrel pes. Amen lenge vakergjem but džanle čhave, otvorena čhave. Pala amende ola phravgje o radio, i televizija, pala amende, ali veli, lele amaro drumo, amen gelem ko stranstvo, ola čhile, ola borisalile. Amen akate bičhala sarinenge, sa akale čhavenge kola so trudisalile, kola so, znači, nešto ko životo la kerge. Pa selamin kerava sarine. Kako Disko, amen siem već ko krajo, već 20 minuta, znači, i produžingjem da i emisija, taro prosto razlogi, soske smatrinava, džane tu deka me tut poštojnava, mangava, normalno, i adaleske da, ake, ajde, 20 minutija produžingjem da i emisija. Isi but te vakerel pe, sa amen našti pa ko inaja ko jekh delo, znači ko akala jekh sati, sati i pol, našti sa celo to životno delija te vakerava, kana te vakera le akate, normalno tano, ali tu džanea deka ka ovel la prilike, znači, pale ka ove mange tu misafiri, kote sigurno i akava da ka pokušina, znači, te koristina ponekogaš i adava da hari te vakera nešto taro adava poranešno nesavo tro iskustvo, te šaj te spodeline, neli, amare manušencar, amare Romencar, i te šaj primer nešto amen da sar pouka te la em te počina te adava te inhalirina prema amende em te dikha, neli, te kera najbolje adalestar so šaj. Mange na ačhola ništo javer, ka dav tu samo doboka prostor te apelirine dži ko sa amare dikhutne so dikhle tu, em adalea, znači, te jekh zaključno lafi i te phana da i emisija. Bujrum. Ov sasto lično tuće, Sevgjul, so počitinea man, so pokaninea man, so odobrinea mange jekh prostor te ikljovav ki akaja tri emisija. Pozdravinava tut lično, em to personali. Pozdravinava sa akala mre angla ko ekrani kola so bešena, kola so dikhena man, me prijatelja, me dostija, mi familija, amala, okola so džanena man, so pendžarena man, e okola da so na džanena man. Ače rat sine hari jekh kratko, ali veli, jekh akaja informativno, sar te narečinav la, emisija, koja so dengjem jekh kratko detalje taro mri biografija, hem hari poširoko tari opštestveno, ali veli, sistem, sar amen živingjem ki eks Jugoslavija, sar amen razvingjem i kultura. Na sine but baro vreme, tikno vreme, ali inšallah ko javer prilike ka pokušina te adava te šaj te nadopolnina odova so nae vakerdo, jekh, a o dujto, ako da nekas bisterđum, na spomninđum len, ma te zamerinen, momenti, ali veli, ma te zamerinen mange, dali ali vea, neka len ko obzir sar gi bi, ače akana vakerava, but selami, em olendar da kerava lafi muhabeti. Keren mange afi. Oven mange sasto, so sien sine mancar. Te ove mange tu sasto, kako Disko, inače tu sian uvek radoviđan gost, 17-ti šukar tano te napomenina, mislinava deka 17-ti ka ovel amen oficijalno premierno sa o, znači, poveḱeto, ajde te vakerav, amare poetija, ka oven, znači, jekh šuži emisija pripreminela pe nešto specijalno ko povod, znači, e popiseske, nešto specijalno spreminaja, kova so mangaja te muka hari, neka ovel jekh surprise ili pa te vakerav jekh podarok amare dikhutnenge, adava sa ka ovel amen, znači, o šajipa 17-ti, pa ne puti te dikha amen ko pobaro krugo, neli, amare poetencar, kola so i tane te kolege, a i u međuvremenu ule me kolege, da, ajde. Amen privatno, inače šunaja amen isto. Tamam, ajde, tamam, tamam. Ja, tuke thaj te familijake sa najšukar, o Allah inšallah neka nagradinel tu akaleske, kako Disko, pazin tu tari akaja pandemija, vodin hari računi, te ačhove amenge pana but, but berša sasto vesto, ta bi te šaj i amen da te uživina ko asavke, znači, šuže najave tre, ko šuže poezije, kola so tu ake redovno pišinea len, hem mukea amenge te šaj amendar, neli, adalestar te barvalingjova, em te bajrara amaro džandipa da. O mange sasto, o mange sasto, seljami dži tute em dži ko o gledača kola so pratinge emisija. Te ove mange sasto tu da, šukar rakja. Pa kamle dikhutne, panda jekh emisija sine adava, znači, Odova sium me, eratutno gosti sine mange o rajo Tisoran Zekir, kova so poeti tano, znači, duvuka berša, adava džanena le o manuša da kola so živinena, znači, ko adala područja, ki Makedonija potočno. Man ine mange zadovolstvo avdive te ovel man asavko jekh misafiri, nadinava ma deka i tumenge da te oven saste ko tumare podrške, ko tumare šuže komentara i ko adava so tumen produžingen, znači, ko nesavo način isto širingen akava live, te ova, neli, ko pobaro broj, sa akava, jekh baro sasto sarinenge, a posebno dži ko kola kola so redovno dikhena amen, poštujnena amen, mangena amen, spodelinena amare lajfija, hem podrške dena amen, hem ko šuže komentara kola so pišinena normalno. Mange na ačhola ništo javer, nego samo te podsetinav tumen deka akaja celokupno emisija šaj te dikhen la em te pratinen la preku o YouTube kanali, Roden Roma Integracion Centrum, odote ka ovel tumen adava šajipa i te dikhen, znači, pana jekh puti povtorno i emisija. Sa okola kola so našti sine te pratinav lengere o komentara, me izvinava ma, taro prosto razlogija, pošto ponekogaš ake smatrinava deka na pasionela baš ki tema, adaleske na sikavaja le ko ekrani, ali na značinela deka nešto posebno akana me nekaske isi ma nešto, nego samo adava so smatrinava deka najbolje tano agjaar. Znači, jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne, hem mangava te podsetinav tumen deka tajsa ko oftoari, ko isto vreme, ka ovel amen, znači, isto jekh dosta šukar interesno gosti, kova so i tano akademco, hem ka pokušina hari te kera jekh paralela za integracija, odnosno za o popis, kova so nakhla i o prethodno berša ki Srbija, jekh tikni analiza, ka ovel dosta interesno, dosta poučno, nadinava ma deka ka šaj, znači, te pale te družina amen ko najšukar način, sar so već tumenge adava poznato. Te oven mange sasto, saste sarine, arakhen tumen, o Devel inšallah neka arakhel tumen da, tumare maksumen da prijatno, dži ko dikhipa adava sar so vakergjum, znači, dži tajsa, ko oftoari, ka ovel tumen adava šajipa te dikha amen palem, te družina amen maksimalno. Prijatno.